Halo semua, gimana nih kabarnya? Semoga baik-baik aja ya. Nah, balik lagi nih di channel pengobatan alternatif Kak Jis TV. Kali ini kita akan membahas tentang 7 pilihan obat batuk berdahak terbaik di apotik. Batuk memiliki dua jenis, yaitu batuk kering dan batuk berdahak. Batuk berdahak biasanya ditandai dengan adanya lendir atau dahak dari saluran pernapasan yang menumpuk di tenggorokan. Untuk mengobatinya, kita merangkum beberapa merek obat batuk berdahak paling ampuh yang bisa dicoba. Obat batuk berdahak di apotek. Batuk berdahak adalah kondisi saat saluran pernapasan terinfeksi sehingga memproduksi lendir lebih banyak dan sulit dikeluarkan. Gejala batuk berdahak cukup mengganggu, biasanya disertai sakit tenggorokan, sesak napas, hidung tersumbat, dan beringus, serta rasa mengganjal di tenggorokan. Berikut ini daftar obat batuk berdahak yang bisa bantu encerkan lendir dan melegakan tenggorokan. Yang pertama yaitu ada dari Bisolfon ekstrak obat batuk berdahak. Obat batuk sirup dari Bisolfon ini mengandung kombinasi dua bahan utama yaitu guaifenesin dan bromhesin. Kandungan bromhesin bekerja dengan cara mengencerkan dahak, sedangkan guaifenesin bekerja dengan cara meningkatkan aliran di sepanjang saluran pernapasan. Dua kandungan tersebut bekerja dan saling melengkapi untuk meredakan batuk berdahak serta mempermudah proses mengeluarkan dahak. Meski begitu, penggunaan obat memiliki efek samping yaitu sakit kepala, vertigo, alergi berupa ruam kulit, dan gangguan saluran pernapasan. Bagi penderita asam lambung, penggunaan Bisolfon ekstrak harus diperhatikan baik-baik. Sedangkan untuk ibu hamil, obat ini tidak dianjurkan untuk dikonsumsi selama masa kehamilan 3 bulan pertama. Untuk penggunaan obat ini bersamaan dengan antibiotika seperti cefuroxim, amoxicillin, doxycycline, dan erythromycin yang dapat meningkatkan konsentrasi kerja dari antibiotik tersebut. Obat ini hadir dalam dua kemasan, yaitu botol isi 60 ml dan 125 ml. Kalian bisa dapatkan obat ini di apotik terdekat atau di e-commerce online. Yang kedua, Bodrek Flu dan batuk berdahak. Cari obat batuk berdahak tanpa bikin ngantuk. Kalian bisa mencoba Bodrek Flu dan batuk berdahak PE. Obat ini mengandung bromhesin, HCl, guaifenesin, phenylephrine, HCl, dan paracetamol. Tidak hanya mengobati batuk berdahak, obat ini juga dapat meredakan gejala flu seperti sakit kepala, demam, bersin-bersin, dan hidung tersumbat. Yang ketiga ada dari obat batuk Bisolfon Kids. Selain menghadirkan obat batuk berdahak untuk dewasa, Bisolfon juga memiliki obat batuk berdahak untuk anak-anak, yaitu Bisolfon Kids. Obat batuk pengencer dahak anak ini memiliki rasa stroberi yang bebas gula dan berbentuk sirup. Obat ini mengandung bahan bromhesin yang dapat bekerja dengan cara mengencerkan dahak di saluran pernapasan. Bisolfon Kids cocok dikonsumsi bagi anak-anak untuk usia mulai dari 2 tahun ke atas atau anak-anak yang menderita diabetes. Secara umum obat ini dapat diterima anak-anak, namun obat ini memiliki efek samping yang mungkin muncul seperti gangguan pernapasan, ruam, atau gangguan kulit, hingga reaksi sensitif terhadap kekebalan tubuh. 4. Siladex ME batuk berdahak. Obat batuk bebas alkohol dan bebas gula ini mengandung bromhesin, HCl, dan guaifenesin. Kedua kandungan tersebut berguna untuk mengencerkan dahak sekaligus membantu mempermudah pengeluaran dahak dari tenggorokan. Selain aman bagi penderita diabetes karena bebas gula, obat ini juga tidak menimbulkan rasa kantuk setelah mengkonsumsinya. Siladex mukolitik dan ekspektoran hadir dalam 3 ukuran botol, yaitu isi 100 ml, 60 ml, dan 30 ml. 5. OBH Kombi batuk berdahak. Obat batuk berdahak produksi Kombifar ini memiliki kandungan ekstrak Succus liquirit, minyak adas manis,
amonium klorida, kristal mentol, amon liquid, minyak peppermint, dan alkohol. Selain meredakan gejala flu, OBH kombi batuk berdahak juga dapat membantu mengobati batuk berdahak, namun perlu diingat bahwa obat ini memiliki efek samping, yaitu timbul rasa kantuk dan gangguan pencernaan yang ringan. Yang keenam, ada obat batuk berdahak Bisolfon tablet. Bisolfon tablet merupakan solusi bagi kalian yang ingin praktis dalam membawa obat kemana saja. Obat ini juga mengandung bromhesin yang bekerja dengan cara mengencerkan dahak pada saluran pernapasan supaya tidak mengganggu aktivitas harian. Sama seperti bisolfon cair, obat ini juga memiliki efek samping yang mungkin muncul, yaitu ruam atau gangguan kulit, gangguan sistem pencernaan, reaksi sensitif, kekebalan tubuh, dan gangguan pernapasan. Dan yang terakhir yaitu ada dari Mucos Drops. Obat batuk sirup ini mengandung bahan aktif ambroxol. Kandungan tersebut berguna untuk mengencerkan dahak atau lendir pada saluran pernapasan sehingga lendir mudah dikeluarkan dari saluran pernapasan. Selain itu, kandungan tersebut juga dapat membantu membersihkan saluran pernapasan. Selain digunakan untuk mengobati penyakit saluran pernapasan seperti asma bronkial, radang paru kronis, dan kerusakan pada alveolus atau emfisema, obat ini juga bisa mengencerkan dahak seperti obat batuk lainnya. Mukos juga memiliki efek samping yang mungkin terjadi seperti mual, diare atau muntah, tenggorokan atau mulut terasa kering, hingga rasa tidak nyaman pada perut. Nah, itulah beberapa rekomendasi obat batuk berdahak yang bisa kalian coba untuk mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokan. Kalian bisa pesan dan beli obat batuk berdahak di apotek terdekat atau di e-commerce. Oke, mungkin sekian video dari kami. Terima kasih sudah menonton. Maaf bila ada salah-salah kata. Jangan lupa di komen, di like, dan subscribe. Dan nyalain juga tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video terupdate dari kita. Dan jangan lupa di share juga ke teman-teman kalian ya. Sampai jumpa di video selanjutnya.